Ih hnoi nyei hoc-dauh yie gorngv taux Janx nyei waac heuc finishing well. Mbuo Mienh nyei waac gorngv sienx wuonv taux daauh taux mueiz. Mv baac mbuo hnangv naaiv sienx wuonv taux daauh taux mueiz oc, yiem mbuo nyei maengc dongh qiex jiemc nqa'haav laai wuov oc, mbuo corc aengx oix sienx wuonv Tin-Hungh nyei. Mv baac mbuo dorh Caleb nyei nyungc zeiv, weic zuqc ninh ziepc zuoqv gan longx Tin-Hungh nyei, dorh daaih hoqc taux ninh nyei maengc. Weic haaix nyungc maaih biei ziux mienh, biaa ziux mienh, yietc zungv zuqc daic nzengc, mv baac maaih nduqc i dauh, liemh maaih mv dauh ziepc zuoqv nyei mv zuqc daic. Weic haaix nyungc ninh corc gan longx Tin-Hungh? Zoux haaix nyungc yiem ninh maengc mbuo zaah mangc gaax ninh hnangv nor gan longx Tin-Hungh? Janx nyei waac hnangv nor gorngv, mbuo Mienh waac gorngv sienx wuonv taux daauh taux mueiz. Ging-Sou yiem wuov Saauv Mienh Sou 14 zaang 24 yiemc ninh hnangv nor gorngv. Naaiv Tin-Hungh gorngv oc, yiem 13 zaang mingh taux 14 zaang yiem Saauv Mienh wuov buonv sou, Mose fungx 12 dauh mienh mingh zaah deic-bung. Zaah liuz deic-bung oc, maaih 10 dauh nzuonx daaih gorngv, O, mbuo naaic mv siau, ninh mbuo naaic hieh mienh, ninh mbuo naaic maaih domh mienh, mbuo naaic faix gorx, mbuo mv haih caux ninh mbuo. Mv baac maaih i dauh gorngv oc, Mbuo haih mingh nyei, mbuo haih mingh, weic zuqc Tin-Hungh tengx mbuo, mbuo haih duqv naaiv ndau nyei dongh Tin-Hungh laengz bun mbuo wuov. Mv baac weic zuqc mienh camv, mv deix 10 dauh oc, zoux mienh nyei hnyouv lunc nzengc, haaix dauh gamh nziex mv muangx Tin-Hungh, ninh mbuo doix-dekc Tin-Hungh. Wuov nzunc hnoi Tin-Hungh dingc ninh mbuo nyei zuiz. Tin-Hungh gorngv mbuox ninh mbuo, Meih mbuo 20 hnyangx faaux gu'nguaaic maengx nyei mienh, 20 hnyangx faaux gu'nguaaic maengx mienh, dauh dauh zuqc daic nzengc. Ninh mbuo horpc zuqc yiem naaiv mingh taux wuov naaic yietc hlaax nyieqc i hlaax nyieqc ziangh hoc hnangv taux mi'aqv. Mv baac weic zuqc ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh, 30 lengh hnyangx, 38 hnyangx oc, ninh mbuo yiem naaiv saau jienv deic-bung-huaang mingh. Weic naaiv yiem wuov deic-bung-huaang oc, liuz wuov nzunc hnoi ninh mbuo daic nzengc liuz, lunx baan sai duqv bieqc mingh. Mv baac Tin-Hungh gorngv mbuox oc, Meih mbuo yietc zungv muangx Tin-Hungh, mbuo yietc zungv doix-dekc Tin-Hungh, yietc zungv bungx hnyouv Tin-Hungh, mbuo zuqc daic nzengc nyei naaiv. Mv baac maaih i dauh, maaih i dauh oc, 14 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, Mv baac yie nyei bou, Kaalepv, nyei hnyouv caux wuov deix maiv fih hnangv. Kaalepv nyei hnyouv caux wuov deix mv fih hnangv. Ninh yaac gan nzengc yie. Naaiv Tin-Hungh gorngv nyei waac. Tin-Hungh gorngv taux ninh nyei bou nyei aqv. Ninh yaac gan nzengc yie. Yie ziouc oix dorh ninh bieqc ninh zaah liuz wuov norm deic-bung, bun ninh haih duqv wuov norm deic-bung, ninh nyei zeiv-fun yaac haih duqv nzipc dongh wuov deix. Mv baac Tin-Hungh hnangv nor laengz jienv oc, mbuo camv gorx mienh mv muangx Tin-Hungh, mbuo zuqc daic nzengc 20 hnyangx gu'nguaaic maengx. Mv baac mv dauh caux Joshua ninh muangx Tin-Hungh, ninh mbuo mv zuqc daic, ninh mbuo duqv bieqc dongh Tin-Hungh laengz nyei. Tin-Hungh hnangv nor laengz liuz oc, 38 hnyangx jiex daaih. 38 hnyangx jiex liuz, gox baan daic nzengc. 20 hnyangx gu'nguaaic maengx daic nzengc. Liuz wuov nzunc hnoi ninh mbuo duqv bieqc taux Tin-Hungh laengz bun ninh mbuo nyei deic-bung. Bieqc liuz yiem wuov ninh mbuo zuqc mborqv ninh mbuo deic-bung, oix zuqc mborqv 7 hnyangx. Mborqv 7 hnyangx jaax liuz, se daaih duqv deix ndau daaih taaih baengh. Wuov nzunc hnoi mbuo jangx jienv oc, Kaalepv dongh norm ziangh hoc, yiem wuov mingh zaah nyei ziangh hoc ninh duqv 40 hnyangx, 38 hnyangx yiem wuov deic-bung-huaang, 7 hnyangx mborqv jaax, ih zanc norm ziangh hoc ninh duqv 85 hnyangx aqv. Mv dauh lunx nyei wuov zanc oc, gan longx Tin-Hungh nyei mienh zungv daic nzengc oc. Ninh buatc ninh nyei doic haaix dauh daic nzengc, zengc ninh caux Joshua hnangv. Yaac mv gorngv taux ninh camv oc. Liuz Joshua Tin-Hungh dorh ninh daaih borqv jienv, Mose nyei gong zoux jienv mingh aqv. Mv baac mbuo haiz Kaalepv mbuo mv haiz gorngv taux ninh. Mv baac 80 hnyangx, ninh duqv 80 hnyangx oc. 45 hnyangx jiex mingh oc, ninh hnangv nor gorngv. Mbuo aengx mangc Joshua 14 zaang da'luoqc yiemc wuov, mbuo aengx haiz ninh hnangv nor gorngv oc. Ninh corc sienx longx Tin-Hungh nyei. Mbuo mangc gaax ninh hnangv nor ninh gorngv, maaih deix Yu^ndaa Mienh, Joshua Sou 14 zaang da'luoqc yiemc mingh taux 15 yiemc. Maaih deix Yu^ndaa Mienh mingh Gin^gaan lorz Ye^su^waa, Kenatv Mienh nyei zeiv-fun, Yu^fun^ne nyei dorn, Kaalepv, Kaalepv naaiv oc, gorngv mbuox Yo^su^waa, Meih hiuv duqv, ninh bun 40 hnyangx, 45 hnyangx jiex daaih nyei ziangh hoc, ninh gorngv mbuox dauh, Meih hiuv duqv yiem Ki^netv^mbo^nie wuov zanc, Ziouv caux hungh nyei mienh, Mose, hnangv haaix nor gorngv taux yie caux meih. Yie nyei hnyangx-jeiv duqv 40 hnyangx wuov zanc, wuov zanc dongh ninh mbuo fungx ninh cuotv mingh zaah deic-bung duqv 40 hnyangx, Mose hnangv nor laengz jienv oc, Tin-Hungh hnangv nor laengz jienv gorngv bun ninh duqv ndau wuov. Ziouv nyei bou, Mose, paaiv yie yiem Kaa^netv^mbaa^nie mingh caaiv juoqv zaah mangc deic-bung. Ziux yie buatc nyei, yie nzuonx daaih gorngv mbuox ninh. Mv baac caux yie mingh nyei gorx-youz gorngv haeqv baeqc fingx mba'nziu yuqc nzengc. Mv baac yie ganh aeqv, yie longc nzengc hnyouv gan Ziouv. Yie longc nzengc hnyouv gan Ziouv, yie nyei Tin-Hungh. Wuov hnoi Mose houv jienv gorngv fai laengz jienv gorngv, mbuo mienh waac gorngv laengz ga'yaauc, laengz jienv gorngv, Meih nyei zaux caaiv wuov deix ndau ndongc haaix zungv oix benx meih nyei, caux meih nyei zeiv-fun yietc liuz nzipc nyei buonc, weic zuqc meih longc nzengc hnyouv gan Ziouv, yie nyei Tin-Hungh. Mbuo ninh gorngv, ninh ganh gorngv, Yie longc nzengc hnyouv gan Tin-Hungh. Mose gorngv, Meih longc nzengc hnyouv gan Tin-Hungh. Mangc maah! Ih zanc Ziouv bun yie maaih maengc ziangh duqv 45 hnyangx, hnangv yie, hnangv ninh gorngv nor, doix I^saa^laa^en Mienh yangh deic-bung-huaang nyei ziangh hoc, Ziouv gorngv naaiv joux waac mbuox Hose wuov zanc, Mangc maah! Ih hnoi yie zungv duqv 85 hnyangx aqv. 40 hnyangx, 40 hnyangx hoc mingh mangc deic-bung, 38 hnyangx yiem wuov deic-bung-huaang, 7 hnyangx mborqv jaax, ih zanc duqv 85 hnyangx aqv. Ih hnoi yie corc henv ndongc zinh ndaangc. Mose paaiv yie mingh caaiv juoqv wuov hnoi, yie corc maaih qaqv mingh mborqv jaax fai bieqc cuotv hnangv zinh ndaangc wuov nor, 85 hnyangx aqv. Weic naaiv ziux Ziouv wuov hnoi laengz bun yie nyei, tov meih ih zanc zorqv naaiv deix mbong aiv dongh jiu bun yie. Wuov hnoi meih ganh haiz gorngv Aa^nakv Mienh yiem wuov deix dorngx, ninh mbuo nyei zingh hlo haic yaac weih jienv zingh laatc domh hieh mienh nyei dorngx. Mv baac se gorngv Ziouv tengx yie nor, ninh nyei sienx fim, yie ziouc haih zunc ninh mbuo cuotv hnangv Ziouv gorngv wuov nor sienx fim. Yo^su^waa ziouc buang waac Ye^fun^ne nyei dorn, Kalepv, yaac paaiv He^mbo^lon Zingh bun ninh nzipc nyei buonc. Hnangv naaic He^mbo^lon Zingh ziouc benx Ki^natv Mienh, Ye^fun^ne nyei dorn, Kalepv, nzipc nyei buonc taux ih jaax hnoi, weic zuqc ninh longc nzengc hnyouv gan Ziouv, I^saa^laa^en Mienh nyei Tin-Hungh. He^mbo^lon Zingh zinh ndaangc heuc Ki^ni^yatv An^mbaa, gan zoux hlo nyei wuov dauh Aa^nakv Mienh. An^mbaa nyei mbuox heuc wuov norm deic-bung ziouc taaih-baengh maiv mborqv jaax aqv. Gox nzengc orqc. 40 hnyangx ziangh hoc ninh ziepc zuoqv gan Tin-Hungh, mv tuix bouc. Mienh gorngv ninh gan longx Tin-Hungh. 85 hnyangx nyei ziangh hoc ninh corc gan longx Tin-Hungh. Weic naaiv yie nyei hoc-dauh gorngv taux sienx wuonv taux daauh taux mueiz. Jiez gorn nyei waac bun mbuo mangc taux orqc. Yie naaic gaax mbuo, mbuo buatc jiex wuov norm wuov TV show orqc, gorngv taux gorngv Fear Factor nyei fai? Yie sienx gorngv mbuo haaix dauh buatc nyei orqc, Fear Factor dongh ninh mbuo nyanc ga'naaiv gamh nziex gorngv maaih deix bieqc naang fai maaih deix zoux ziex nyungc. Haaix nyungc haeqv meih? Meih gamh nziex haaix nyungc nor? Naaic ninh mbuo naaic eix leiz naaic, meih gamh nziex taux haaix nyungc orqc? Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo mv zuqc gamh nziex dongh nyungc, mv baac mbuo horpc zuqc gamh nziex dongh gamh nziex Tin-Hungh, mv baac gamh nziex jienv mbuo nyei maengc gan longx Tin-Hungh. Yie gorngv maaih yietc nyungc yiem yie nyei maengc yie gamh nziex orqc. Yie gamh nziex, yie mv hiuv duqv gorngv mbuo maaih haaix nyungc gamh nziex fai, mv baac yietc nyungc yie gamh nziex. Yie gamh nziex jienv gorngv dieh hnoi yie gox deix fai orqc, yie mv hnangv gox deix orqc haih tuix bouc sienx Tin-Hungh. Yie buatc camv haic sienx Tin-Hungh mienh, mv gunv gorngv ninh mbuo jiez gorn gan longx Tin-Hungh nyei mv baac ninh mbuo gox deix ninh mbuo tuix bouc. Maaih zoqc nyei orqc, ninh mbuo lunx nyei ziangh hoc gan longx Tin-Hungh, gox nyei ziangh hoc gan longx Tin-Hungh hnangv Kalepv nor. Aav dangh yie bun mangc mbuo orqc, mbuo mouz dauh mienh mbuo zuqc ging jienv hnyouv gamh nziex jienv gorngv nzauh jienv yie mv haih sienx wuonv taux daauh taux mueiz. Weic zuqc yie hiuv duqv gorngv Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh gorngv, Tin-Hungh jiez gorn zoux gong yiem mbuo nyei maengc, ninh oix bun mbuo zoux taux daauh. Mv baac camv nyei mbuo mangc yiem naaiv Ging-Sou orqc, bun mbuo mangc maaih camv nyei ninh mbuo tuix bouc sienx Tin-Hungh mienh. Sienx jienv mingh horpc zuqc jaa hlo yiem lingh wuonh, mv baac jaa sienx ninh mbuo jaa tuix bouc. Weic haaix nor yie bun mbuo mangc maaih ziex dauh yiem naaiv Ging-Sou mbuo laaic duqv gorngv ninh mbuo sienx Tin-Hungh longx nyei mienh. Mbuo gorngv naaic ninh mbuo maaih sienx fim longx nyei mienh orqc, mv baac jiez gorn ninh mbuo sienx longx gorx maaih yietc douc yietc douc camv baav naaic ninh mbuo sienx longx gorx, mv baac ninh mbuo taux ninh mbuo nyei maengc nqa'haav laai ziangh hoc ninh mbuo tuix bouc. Yie bun mbuo mangc gaax maaih mbu'ziex dauh mienh orqc, mbuo saauv, mbuo yietc saauv duqv camv gorngv, mv baac yie tengx mbuo saauv deix. Yie jiez gorn tengx mbuo saauv mangc Noyaa orqc. Mangc Noyaa orqc, ninh jiez gorn sienx longx Tin-Hungh nyei, mv baac taux setv mueiz ninh tuix bouc hnangv haaix nor. Noyaa yiem Tin Deic Douh 6 zaang 9 yiemc, Ging-Sou gorngv Noyaa benx kuv mienh, ninh gamh nziex Tin-Hungh, ninh caux Tin-Hungh yangh jauv. Tin-Hungh mietc lungh ndiev mienh njoux ninh ganh cuotv daaih hnangv. Njoux ninh ganh cuotv daaih hnangv orqc, ninh caux ninh hmuangv doic hnangv. Lungh ndiev mienh zuqc daic nzengc. Benx kuv mienh gan longx Tin-Hungh mienh, mv baac mbuo mangc Tin Deic Douh 9 zaang 21 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, Noyaa zuangx duqv diuv daaih orqc, ninh hopv diuv, hopv diuv nquin daaih bueix jienv wuov liemh lui-houx zungv mv zuqv, bun diuv nquin. Taux setv mueiz ziangh hoc hnangv nor. Mbuo mangc Mose orqc. Mose Ging-Sou gorngv yiem wuov Saauv Mienh 12 zaang 3 yiemc, Mose naaic ninh gorngv ninh naaic yiem lungh ndiev naaic suonc jiex dauh mienh. Suonc jiex dauh mienh naaiv lungh ndiev nor, Mose, mv baac 40 hnyangx mienh cuoqv ninh, cuoqv ninh, cuoqv ninh orqc. Tin-Hungh mbuox ninh yiem wuov Cuotv I^yipv Sou mbuox ninh gorngv, da'yietv nzunc meih mingh mborqv la'bieiv, la'bieiv cuotv wuom bun ninh mbuo weic zuqc ninh mbuo ngopv mv maaih wuom hopv. Da'yietv nzunc ninh mborqv la'bieiv, la'bieiv cuotv wuom daaih, mienh aengx ngopv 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 jienv mingh. ngopv gorx ninh. Nqa'haav mbuo mangc oc, taux nqa'haav laai nzunc Tin-Hungh heuc ninh hnangv nor zoux. Tin-Hungh yiem wuov Saauv Mienh 20 zaang da'betv mingh taux 11 wuov, Tin-Hungh gorngv heuc ninh caux la'bieiv gorngv waac, dorng zuangx mienh oc, dorng jienv mienh caux la'bieiv gorngv waac, la'bieiv bun wuom cuotv daaih bun mienh hopv aqv. Mv baac mienh ngopv jienv oc, ninh mingh jienv coc mienh ngopv jienv mingh, qiex jiez haic, mborqv la'bieiv yiem zuangx mienh nyei nza'hmien. Tin-Hungh gorngv, Yie heuc meih gorngv caux la'bieiv gorngv waac, meih hnangv nor mborqv. Meih yiem zuangx mienh nza'hmien baaic yie nyei mbuox, meih maiv duqv mingh dongh yie bun meih duqv mingh wuov norm deic-bung. Ninh taux wuov mbong duqv buatc liuz hnangv, zuqc faaux mbong mingh daic mi'aqv. Mv taux daauh taux mueiz, sienx longx gau lorqc, sienx fim longx gau, mbuo maiv haih beiv taux naaic. Mv baac hnangv nor, da'faam dauh bun mbuo mangc oc, Ndaawitv Hungh Diex. Ndaawitv Hungh Diex Ging-Sou gorngv ninh naaic dongh maaih yiem Tin-Hungh nyei hnyouv oc, ninh nyei hnyouv naaic ei Tin-Hungh nyei hnyouv dauh. Tin-Hungh nyei hnyouv yiem ninh nor oc. Hnangv nor gorngv, mbuo mangc yiem wuov Da'yietv Saa^mu^en Sou oc, Da'yietv Saa^mu^en Sou 13 zaang, mbuo daaih doqc Wednesday mbuo hiuv duqv nyei oc. Tin-Hungh oix ginv dauh mienh dongh maaih Tin-Hungh nyei hnyouv, ginv Ndaawitv Hungh Diex. Mv baac nqa'haav lauh deix oc, Da'nyeic Saa^mu^en Sou mbuo buatc mv lauh hnangv, Da'nyeic Saa^mu^en Sou 12 zaang oc, ninh mingh hienx mienh nyei auv, zorqv mienh nyei nqox mingh daix, bingx jienv kouv gorx yiem ninh nyei maengc. Weic zuqc ninh hnangv nor zoux zuiz hoic ninh hmuangv doic ziex nyungc. Ninh ganh nyei dorn caan ninh sieqv, ninh ganh nyei dorn oix daix ninh ganh. Zuqc mienh zunc bieqc zunc cuotv, hoic. Yiem naaic daaih Tin-Hungh gorngv nzuqc ndaauv maiv leih go mbuo nyei hmuangv doic. Maaih leiz gorngv mbuo yiem naaiv weic meih zoux zuiz, meih mbuo hmuangv doic yietc liuz mingh zuqc buangh zuqc ziex nyungc kouv naanc. Naaiv nor mbuo mangc Ndaawitv mangc gaax ninh dorn, sienx taux daauh, sienx muonv taux daauh taux mueiz hnangv nor mangc ninh dorn Solomon. Solomon dongh guai jiex dauh mienh naaiv lungh ndiev oc. Guai jiex dauh mienh yiem naaiv lungh ndiev. Tin-Hungh naaic gaax ninh oix longc haaix nyungc, ninh gorngv, Yie haaix nyungc maaih mv zuqc longc, yie oix zuqc longc cong-mengh bun yie haih goux meih mienh. Tin-Hungh bun ninh maaih cong-mengh guai jiex, mienh dorh jiem dorh nyaanh, hungh ziex dauh hungh maac yiem diex nor bung, tor jienv nzangv tor jienv jiem daaih an jienv ninh nza'hmien weic oix muangx ninh gorngv cong-mengh nyei waac. Mv baac mbuo mangc gaax oc, Da'yietv Hungh Douh Sou 11 zaang ninh hnangv naaiv gorngv, mv baac Solomon ninh nyei hnyouv mv ziepc zuoqv bun Tin-Hungh. Ninh guangc ninh nyei Tin-Hungh, ninh oix longc ga'nyiec mienh nyei auv. Wuov nzunc hnoi ninh longc 700 dauh auv, longc 300 dauh nouh beiz, maaih 1000 dauh auv. Weic naaiv Ging-Sou gorngv, Da'yietv Hungh Douh Sou 11 zaang ninh gorngv, weic naaiv ninh nyei auv nduov ninh nyei hnyouv mingh leih go Tin-Hungh. Mv daaih gorngv nduov ninh hnyouv leih go Tin-Hungh, nduov ninh mingh zaangc ninh auv nyei zienh. Tin-Hungh heuc ninh mv duqv longc deix mienh zinh ndaangc. Tin-Hungh gorngv mbuox ninh nyei oc, Apc^laa^ham fungx ninh dorn nzuonx mingh lorz auv, mv bun ninh dorn longc deix mienh, weic zuqc longc nzauh jienv haih zaangc ninh mbuo zienh. Mv baac Solomon guai jiex dauh, mbuo mangc ninh fiev cong-mengh oc. Cong-Mengh Sou ziex nyungc gorngv se zaangc sou. Mv baac ninh, mbuo buatc wuov ziangh hoc naaic ninh mbuo sienx wuonv gorqv, mv baac mv sienx wuonv taux daauh taux mueiz. Mv baac yie bun mbuo mangc oc, jiex gorngv taux gorngv maaih mienh camv mienh mv sienx taux daauh taux mueiz. Mv deix naaiv kungx gorngv jiez gorn nyei waac. Maaih deix dongh sienx wuonv nyei, ziepc zuoqv nyei sienx wuonv. Mbuo mangc Joseph. Joseph ninh sienx wuonv nyei, ninh gorngv ninh yiem wuov loh mingh taux hungh dinc. Mv baac maaih yiemc Ging-Sou corc mbuo mangc Tin Deic Douh 39 zaang da'faam yiemc, 21 yiemc, 23 yiemc ninh gorngv, maiv gunv ninh oix zuqc ninh gorx mbuo hnangv nor zorqv mingh zoux hoic, zuqc zorqv mingh zoux maaic zoux beu bou, zuqc zorqv mingh wuonx loh. Mv baac ninh ziepc zuoqv gan longx Tin-Hungh, Tin-Hungh caux ninh yiem nor. Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh caux Yosepv yiem. Mbuo mangc Ndaa^ni^en oc, dongh sienx wuonv taux daauh nyei mienh. Ndaa^ni^en oc, ninh gorngv mv gunv gorngv ninh mbuo nyei deic-bung zuqc mienh mborqv, mborqv mingh zorqv nzengc ninh mbuo mingh zoux bou, mv baac mingh taux hungh diex nyanc nyei ga'naaiv, dongh nyanc haaix nyungc haih hoic, haih maaih zuiz dorngc ninh, haih maaih uix nyei jauv. Ninh gorngv Ndaa^ni^en yiem hnyouv dingc hnyouv, dingc hnyouv ninh mv zoux zuiz dorngc Tin-Hungh yaac mv dorngc ninh ganh nyei hnyouv. Mbuo mangc oc, mangc Yo^su^waa, mbuo mangc Kalepv dongh ih hnoi nyei oc. Ninh ziepc zuoqv nyei, ninh gan longx Tin-Hungh oc, ninh muangx longx Tin-Hungh, ninh gan nzengc Tin-Hungh, ninh hnyouv gan nzengc Tin-Hungh. Yiem Siang-Ging Sou mbuo maaih camv yaac mbuo buatc Baulo, yiem ninh sienx Tin-Hungh daaih oc, ninh ziepc zuoqv gan longx Tin-Hungh. Mbuo mangc sai-gorx mbuo maaih ziex dauh zinh ndaangc ninh mv gunv sienx baac taux setv mueiz. Mv gunv ninh mbuo jiez gorn hnangv nor, mv baac taux setv mueiz ninh mbuo sienx wuonv Tin-Hungh. Ging-Sou oc, maaih mienh camv gorx ninh mbuo sienx wuonv nyei norm baav ziangh hoc, mv baac mv sienx wuonv taux daauh taux mueiz. Maaih camv gorx ninh mbuo jiez gorn, mv gunv ninh mbuo jiez gorn hnangv nor, mv baac ninh mbuo sienx wuonv taux daauh taux mueiz. Weic naaiv ih hnoi yie oix bun mbuo mangc oc, buo nyungc. Buo nyungc ninh mbuo bun daaih bun mbuo mangc taux buo nyungc nyungc zeiv yiem Kalepv nyei maengc, bun mbuo hnangv naaiv hiuv duqv taux gorngv mbuo maaih nyungc maengc oc, bun mbuo haih sienx wuonv taux daauh. Yie mangc nyungc zeiv nor, yiem Kalepv nyei maengc da'yietv nyungc oc. Da'yietv nyungc gorngv taux Caleb. Caleb naaic ninh nyei hnyouv ganh nyungc nor, Janx nyei waac gorngv ninh maaih different spirit. Ninh hnyouv caux wuov deix mienh hnyouv mv fih hnangv. Mv gunv mienh yietc zungv zoux nzengc naaiv oc, mv baac ninh mv zoux. Ninh muangx Tin-Hungh nyei waac. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, ninh gorngv, mv baac yie nyei bou Caleb nyei hnyouv caux wuov deix nyei maiv fih hnangv. Weic haaix nyungc mv fih hnangv oc? Yie bun mbuo mangc buo nyungc mv fih hnangv. Caleb maaih sienx fim. Caleb maaih daamv hlo bungx hnyouv Ziouv. Caleb maaih za'eix longx. Weic zuqc haaix nyungc ninh hnyouv mv fih hnangv caux wuov deix oc? Weic zuqc ninh maaih wuov deix. Da'yietv nyungc oc, Caleb nyei hnyouv mv fih hnangv weic zuqc ninh maaih sienx fim. Mbuo jangx duqv oc, yiem Saauv Mienh 13 zaang 30 yiemc, ninh mbuo mingh mangc liuz nzuonx daaih oc, wuov deix 10 dauh gox ninh mbuo mienh, gox mienh oc, ninh mbuo gamh nziex gorx, hnyouv yuqc nzengc, maiv doic mingh, mbuo mv siau, mbuo mv siau, mv bungx hnyouv Tin-Hungh. Mv baac ninh mbuox deix zungv mienh sekv nzengc. Ninh daamv hlo ninh mbuox deix yietc zungv sekv nzengc muangx ninh gorngv oc. Ninh gorngv bun mbuo yietc zungv oix zuqc mingh zorqv dongh Tin-Hungh oix bun mbuo deix ndau. Se gorngv Tin-Hungh tengx mbuo, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh tengx mbuo nyei, mbuo haih mborqv duqv hingh ninh mbuo, mbuo haih zorqv duqv nyei. Heuc ninh mbuo mv duqv gamh nziex, gunv mingh. Weic zuqc Tin-Hungh gorngv nyei waac, mbuo zuqc sienx ninh nyei waac. Ninh hnangv naaiv gorngv mbuox wuov deix oc. Mv baac wuov deix zungv daaux nqaang daaih oix zong ninh mbuo daic. Daaux nqaang daaih oix hoic ninh mbuo, mv bungx hnyouv Tin-Hungh. Wuov deix 10 dauh nduov wuov deix ninh baeqc fingx hnyouv yuqc nzengc, mv muangx Tin-Hungh nyei waac. Mv baac Caleb, yietc zungv mienh ndongc naaic camv oc, mbuo mv hiuv duqv gengh zien mbuo dauh. Yietc zungv ndongc naaic camv, mv baac maaih i dauh hnangv. Maaih i dauh gorngv, mbuo mingh duqv nyei. Ninh mbuo gorngv oix daix mbuo, mv gunv hnangv nor baac mbuo sienx Tin-Hungh nyei waac. Mbuo haih hnangv nor nyei fai? Biaa dauh mienh gorngv naaic hnangv nor, mbuo hiuv duqv mv hnangv nor nyei, mbuo laengz souv wuonv nyei fai? Ninh maaih sienx fim, sienx Tin-Hungh nyei waac, weic naaiv ninh maaih hnyouv ganh nyungc oc. Weic naaiv ninh sienx wuonv taux daauh taux mueiz, weic zuqc ninh maaih sienx fim. Ninh buatc Tin-Hungh nyei waac hnangv Tin-Hungh buatc nor. Ninh gorngv, Tin-Hungh gorngv, naaiv dauh mienh ziepc zuoqv longc nzengc hnyouv gan yie nor. Meih hiuv duqv ninh gorngv mbu'ziex nzunc nyei? Juqv nzunc nor ninh gorngv, mv dauh lov longc nzengc hnyouv, longc nzengc hnyouv gan yie, longc nzengc hnyouv muangx yie. Ninh maaih sienx fim. Meih mbuo benx nyungc mienh nyei fai oc? Mv gunv 10 dauh mienh fai yietc zungv mienh baac gorngv naaic hnangv nor gauh yaauc mv baac lorqc. Mv baac corc meih buatc Tin-Hungh nyei waac hnangv nor gorngv, meih ei Tin-Hungh fai meih ei mienh? Ninh ei Tin-Hungh maaih sienx fim. Naaiv naaic jienv nyei bun mbuo. Wuov deix mienh zungv daic nzengc, jiex doqc bun mbuo muangx oc. 20 hnyangx gu'nguaaic maengx, mbuo nzuonx maengx, Saauv Mienh 13 zaang 14 zaang mbuo doqc maah. 20 hnyangx gu'nguaaic maengx mienh daic nzengc, zengc ninh mbuo i dauh duqv bieqc hnangv, weic zuqc ninh nyei maaih hnyouv ganh nyungc. Da'yietv nyungc oc, ninh maaih sienx fim. Da'nyeic nyungc oc, ninh maaih daamv hlo, bungx hnyouv Ziouv. Mv nyungc daamv hlo naaiv mv zeiz gorngv daamv hlo daaih mv gamh nziex jiex daic, mv zeiz oc. Daamv hlo weic zuqc ninh bungx hnyouv Ziouv, ninh maaih courage. Ninh duqv 85 hnyangx oc, mbuo buatc nyei, duqv 85 hnyangx ninh gorngv mbuox Joshua, Ziouv, wuov zanc yie duqv 40 hnyangx wuov, Ziouv laengz jienv bun yie wuov. Ih zanc tov meih bun norm mbong yie, weic zuqc yie oc, yie qaqv corc hnangv wuov zanc nor. Ninh gorngv, yie qaqv corc hnangv wuov zanc nor. Ninh gorngv hnangv nor, ninh gorngv, se gorngv Ziouv tengx yie nor, yie ziouc haih zunc ninh mbuo cuotv hnangv Ziouv gorngv wuov nor. Naaiv mv zeiz se gorngv oc, mbuo mienh waac an se gorngv hnangv. Mv baac mv zeiz gorngv nyei, ninh gorngv ninh sienx gorngv Tin-Hungh bun ninh oc, ninh haih zunc duqv cuotv nyei. Ninh maaih courage. Ninh maaih daamv, ninh maaih daamv, maaih jaaiv mbungv oc. Janx-Meigaa waac gorngv maaih mbungv. Maaih camv gorngv mbuo mienh naaic mv oix souv wuonv oc. Tin-Hungh nyei waac hnangv nor gorngv, Tin-Hungh laengz hnangv nor, mv baac yiem naaiv Ging-Sou Tin-Hungh laengz ziex nyungc, mv baac wuov naaic mbuo maiv doic gorngv dingc, weic zuqc mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh gengh hnangv nor, maiv zuqc mv maaih dauh taux jiex tin-dorngh. Ih jaax hnoi camv jiex yiem Janx-Meiv-Guoqv deic-bung hnangv nor, mv maaih dauh taux jiex tin-dorngh nzuonx daaih, mbuo mv haih gorngv dingc. Mbuo mv buatc jiex tin-dorngh, mbuo gorngv maaih tin-dorngh mv haih gorngv. Se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, Ging-Sou gorngv maaih tin-dorngh, yie mingh liuc leiz dorngx nzuonx daaih dorh mbuo mingh. Yesu hnangv nor gorngv, mbuo zuqc sienx ninh nyei waac. Yie gorngv nyei eix leiz hnangv nor, mbuo zuqc maaih jaaiv, maaih mbungv oc, oix zuqc souv wuonv taux Tin-Hungh gorngv nyei waac. Da'faam nyungc oc, Caleb caux ninh mbuo mv fih hnangv hnangv nor, ninh hnyouv fih hnangv. Da'faam nyungc oc, ninh maaih za'eix nongx. Ninh gox nzengc aqv, ninh gorngv, yie gox nzengc aqv. Mbuo mangc Joshua 15 zaang 16 yiemc, ninh gorngv, yie gox nzengc aqv, yie mv hnangv wuov deix oc. Yie gox nzengc aqv, mv baac yie corc daaih sienx Tin-Hungh fih hnangv nyei. Yie bungx hnyouv Ziouv nyei, yie henv daaih hnangv zanc nor haih mingh daaih daaih nyei. Mv baac mbuo hiuv duqv nyei oc, 40 hnyangx nyei mienh zoux baeng mienh caux 85 hnyangx zoux baeng mienh mv fih hnangv. 85 hnyangx oc, ninh maaih za'eix nongx haic. Ninh gorngv, ih zanc yie gox deix aqv, mv baac yie daaih, yie corc maaih daamv, yie corc tengx ninh mbuo zungx daamv zoux ziex nyungc sienx Tin-Hungh nyei, Tin-Hungh oix bun yie nyei. Mv baac ninh mbuo hlo nyei oc, ih zanc yie hnangv nor, yie nor za'eix. Se gorngv haaix dauh mingh tengx ninh mbuo, tengx yie mborqv duqv hingh nor, yie bun yie sieqv ninh mbuo nongc. Maaih za'eix nongx aqv. Haaix dauh mborqv duqv hingh nor, yie bun yie sieqv nongc. Norm za'eix nongx nyei fai oc? Yiem ninh mbuo fingx naaic daaih nongx nyei hnangv nor zoux nyei oc. Weic zuqc nqa'haav hungh diex Saulo oc, Mbuo daaih Wednesday night nyei mienh mbuo haiz nyei, Saulo hungh diex yaac fih hnangv nyei. 400 hnyangx jiex mingh oc, Saulo hungh diex yaac zoux fih hnangv. Mv dauh domh hieh mienh Ga'laa^yatc daaih taux ndouv ninh mbuo I^saa^laa^en Mienh. Ninh gorngv, Haaix dauh mingh tengx yie mingh mborqv duqv hingh dauh domh hieh mienh Ga'laa^yatc nor? 400 hnyangx jiex daaih. Kalopv mbuo nyei jauv cuotv liuz 400 hnyangx jiex daaih oc. Liuz Saulo yaac zuotc jienv hnangv nor zoux gorngv, O, yie mbuo Da'yietv Saa^mu^en Sou 17 zaang, haaix dauh mborqv duqv hingh dauh hieh mienh nor, yie bun zinh zoih ninh. Mv daan hnangv, yie bun jienv sieqv nongc. Mv daan hnangv, yie bun ninh mbuo nyei biauv mv zuqc cuotv nzou-zinh. Mbuo doqc jienv hnangv, mbuo jangx jienv naaic wuov muonz oc. Wuov nzunc Saulo zoux jienv naaic zoux, ninh za'eix nongx nyei, nzunc baav mbuo nyei qaqv mv haih ndongc wuov. Mbuo hiuv duqv nyei oc, ih zanc mbuo gox naaic, zinh ndaangc mbuo zoux nyei gong naaic mbuo zoux duqv henv nyei oc. Mv baac mbuo duqv 85 hnyangx naaic, mbuo nyei zien-zien mbuo nyei qaqv daic nor mv ndongc wuov henv aqv. Mv baac mbuo nyei sienx fim naaic, mv gunv gorngv mbuo nyei qaqv mv ndongc henv, mbuo corc horpc jaa sienx henv jienv mingh. Mbuo sienx gorngv Tin-Hungh wuov zanc laengz jienv, ih zanc ninh corc bun nyei. 45 hnyangx Tin-Hungh laengz bun yie wuov, ih zanc yie sienx gorngv Tin-Hungh yaac bun yie nyei. Tin-Hungh laengz bun ninh nyei oc, 45 hnyangx se daaih duqv. Tin-Hungh laengz bun mbuo nyei maaih deix zuov duqv nyei fai? Da'yietv nyungc oc, ninh nyei hnyouv ganh nyungc. Ninh hnyouv maaih sienx fim, ninh maaih sienx fim wuonv, ninh maaih daamv hlo bungx hnyouv Ziouv, ninh maaih kuv za'eix longx. Da'nyeic nyungc oc, Kalopv mv caux ninh mbuo mv fih hnangv haaix nor. Da'nyeic nyungc, ninh nyei maengc oc, Kalopv ziepc zuoqv nyei gan longx Tin-Hungh. Ziepc zuoqv nyei gan longx Tin-Hungh oc, juqv nzunc ninh gorngv taux naaiv. Juqv nzunc nyei naaiv mbuo doqc, ninh ziepc zuoqv gan longx Tin-Hungh, ninh ziepc zuoqv gan longx Tin-Hungh. Tin-Hungh ganh gorngv naaic, Mose ganh gorngv naaic, ninh ganh gorngv naaic. So mv zeiz gorngv ninh ganh gorngv ninh ganh hnangv, mienh gorngv ninh. Ninh hnangv naaiv ziepc zuoqv gan longx Tin-Hungh. Janx nyei waac gorngv ninh buangv nzengc, mv maaih yietc nyungc dangv jienv. Ninh mv tor yietc nyungc nzuonx oc, mv maaih reservation. Nyungc-nyungc ninh bungx nzengc hnyouv, mv maaih dorngx gorngv ninh zorqv nzuonx tor, mv maaih nyungc tor ninh, ninh bungx nzengc hnyouv Tin-Hungh. Ninh sienx Tin-Hungh, ninh bungx hnyouv Tin-Hungh, ninh gamh nziex taaih Tin-Hungh. Ninh ei Tin-Hungh nyei za'eix zoux, ninh muangx Tin-Hungh nyei waac weic zuqc zeix ninh daaih wuov dauh Tin-Hungh, ninh sienx nzengc wuov dauh gorngv nyei waac. Ninh muangx, ninh mv cai yietc joux Tin-Hungh nyei waac. Mv gunv ninh mv bieqc hnyouv, mv gunv gorngv mienh gamh nziex, ninh mv gamh nziex weic zuqc ninh sienx bungx dingc Tin-Hungh nyei waac. Ninh mv maaih dorngx gorngv hungh hungh huotv. Buatc Tin-Hungh waac hnangv nor ninh bungx hnyouv nzengc. Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh lorz nyungc mienh, Tin-Hungh oix lorz nyungc mienh, longc nyungc mienh, mv baac maaih camv nyei mbuo mv bungx hnyouv ninh, mbuo mv ziepc zuoqv nyei bun nzengc mbuo nyei maengc oc. Ninh sienx ninh nyei waac, bungx hnyouv ninh, bun ninh goux mbuo, gamh nziex taaih ninh, ziepc zuoqv ei nzengc nyungc-nyungc. Nzunc baav mbuo zungv bieqc hnyouv, mv baac Tin-Hungh gorngv aqv, gaux bun yie. Yie mv zuqc gorngv bieqc hnyouv nzengc nyungc-nyungc. Ninh nyei maengc hnangv nor, ninh nyei maengc weic zuqc ninh maaih hnyouv ganh nyungc, ninh ziepc zuoqv gan longx Tin-Hungh, mv hnangv ganh dauh mienh. Ninh gorngv, Ging-Sou mbuo mienh faan daaih gorngv, ninh yaac gan nzengc yie. Gan nzengc yie oc, ninh ziouc duqv bieqc. Ninh ziouc duqv bieqc dongh yietc liuz Tin-Hungh laengz bun, ziouc duqv bieqc, mv daan gorngv duqv bieqc hnangv, duqv zipv dongh ninh zaah mangc wuov deix ndau da'faam nyungc bun mbuo mangc. Se gorngv meih mbuo ziepc zuoqv nyei, ziepc zuoqv nyei yiem mbuo nyei maengc, ziepc zuoqv yiem mbuo nyei maengc oc, gan longx Tin-Hungh. Mbuo nyei maengc mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh. Mv daan gorngv bungx hnyouv Tin-Hungh hnangv oc, mbuo nyei maengc mbuo sienx dingc Tin-Hungh nyei waac. Mv gunv nzunc baav mbuo zungv bieqc hnyouv, mv baac mbuo bungx hnyouv weic zuqc Tin-Hungh gorngv nyei waac naaic hnangv nor. Mbuo buatc Tin-Hungh bun nyei zingh nyeic, Tin-Hungh ceix nyei fuqv oc. Yiem Kalopv nyei maengc naaic mbuo haih zuotc duqv nyei. Ninh hnangv nor gorngv, Kalopv ninh gorngv ninh nyei hnyouv ganh nyungc haic. Ih jaax hnoi mbuo yiem Meiv Guoqv deic-bung oc, maaih camv nyei hnyouv ganh nyungc nyei, ninh mbuo oix hungh heic nyei yiem. Mv oix gorngv Tin-Hungh nyei waac hnangv nor gorngv se bieqc naaiv mbuo hungh heic nyei yiem duqv mi'aqv. Mbuo oix hnangv nor, ih jaax mbuo buatc camv nyei camv jienv mingh. Mv baac mbuo gengh oix ziepc zuoqv nyei fai? Mbuo longc mbuo nyei maengc hnangv nor fai oc? Mbuo maaih naaiv nyungc hnyouv dongh mv caux mienh fih hnangv nyei hnyouv, dongh ziepc zuoqv nyei gan longx Tin-Hungh hnyouv. Mbuo maaih dongh mv maaih nyungc baeng mbuo nzuonx oc, mbuo bun nzengc Tin-Hungh fai? Mbuo maaih nyungc oc, mbuo buatc Tin-Hungh nyei fuqv hnangv nor. Tin-Hungh ceix nyei fuqv bun ninh oc. Da'yietv nyungc oc, Tin-Hungh gorngv ninh naaic ziepc zuoqv nyei mienh. Tin-Hungh ceix nyei fuqv bun ninh oc. Tin-Hungh gorngv, buatc Ziouv oc, ninh gorngv, ninh buatc Ziouv gorngv nyei waac yiem Yo^su^waa Sou 17 zaang da'7, ninh gorngv, Ziouv gorngv mbuox ninh, Yie nyei bou mv zuqc daic, yie nyei zou ziepc zuoqv nyei bou. Duqv Tin-Hungh hnangv nor gorngv meih oc, nongx haic bun meih. Mbuo baamh mienh oc, mbuo dauh dauh mienh oc, mbuo oix mienh ceng. Nyungc baav longx nyei sic horpc zuqc ceng oc, weic zuqc nqa'haav hingv oc, mbuo dauh dauh mienh taux tin-dorngh oc, mbuo duqv Tin-Hungh ceng se gorngv mbuo gan longx, weic zuqc Yesu gorngv, Longx nyei bou aah, bieqc daaih oc, duqv caux yie nyanc aqv. So mbuo duqv Tin-Hungh hnangv nor, mv baac duqv Tin-Hungh ceng ninh gorngv, meih gengh ziepc zuoqv nyei. Ninh maiv hnangv mienh, ninh nyei hnyouv maiv hnangv mienh, ninh fu-sux nzengc yie. Yie oix bun dongh ninh nyei da'yietv nyungc duqv Tin-Hungh buatc ninh, duqv Tin-Hungh ceng gorngv ninh ziepc zuoqv nyei mienh, weic zuqc ninh ei nzengc Tin-Hungh nyei waac. Da'nyeic nyungc oc, ninh mv zuqc daic yiem deic-bung-huaang. Saauv Mienh Sou 32 zaang 12 yiemc ninh gorngv, dauh dauh mienh 20 hnyangx faaux gu'nguaaic maengx, 20 hnyangx faaux gu'nguaaic maengx zuqc daic nzengc, cuotv liuz Kalepv caux Joshua hnangv. Da'nyeic nyungc fuqv Tin-Hungh ceix weic zuqc ninh zunv ninh hnyouv, ninh nyei hnyouv ganh nyungc oc, ninh muangx nzengc Tin-Hungh, ninh ziepc zuoqv nyei ei nzengc Tin-Hungh, Tin-Hungh bun ninh duqv mv daan gorngv duqv ceng hnangv, mv baac bun ninh mv zuqc daic, duqv bieqc taux dongh ninh mbuo laengz nyei ndau. Da'faam nyungc oc, ninh duqv ninh nyei fun-faqv ei jienv Tin-Hungh gorngv oc, ninh nyei fun-faqv duqv zipv, duqv nzipc oc, dongh Tin-Hungh laengz bun nyei buonc. Yiem naaiv Ging-Sou oc, yiem Siang-Ging-Sou mbuo sienx Tin-Hungh mienh, ninh hnangv nor dorh daaih longc taux sienx Tin-Hungh mienh. Siang-Ging-Sou oc, yiem E^fe^so Sou da'1 zaang da'3 yiemc ninh gorngv, weic mbuo caux Giduc juangc maengc ziangh, Tin-Hungh ziouc bun Singx Lingh ceix tin-dorngh nyei ziex nyungc zingh nyeic bun mbuo. Ninh gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh maaih ziex nyungc zingh nyeic Tin-Hungh bun mbuo. Mv baac mbuo gengh zuqc sienx wuonv oc. Mbuo benx nyungc mienh fai maaih ziex ziux mienh cuotv I^saa^laa^en, cuotv I^yipv Deic-Bung. Mbuo mv hiuv duqv taux ninh mbuo. Mv baac maaih zoqc nyei mbuo hiuv duqv taux ninh mbuo weic zuqc ninh mbuo gengh ziepc zuoqv nyei. Mv daan gorngv ninh mbuo hnyouv ganh nyungc, ninh mbuo nyei maengc ganh nyungc, ninh mbuo hnamv nyei ganh nyungc, ninh mbuo maaih sienx fim wuonv, ninh mbuo maaih daamv hlo bungx hnyouv Ziouv, ninh mbuo bungx hnyouv Ziouv nyei waac, ninh mbuo maaih za'eix dorh gan longx Tin-Hungh nyei za'eix. Mv baac ninh mbuo ziepc zuoqv nyei gan longx Tin-Hungh, ninh mbuo sienx, ninh mbuo bungx hnyouv, ninh mbuo mv gamh nziex, ninh mbuo taaih Tin-Hungh, ei Ziouv nyei za'eix zoux, dongh naaiv nyungc mienh duqv nyei zingh nyeic. Tin-Hungh laengz nyei zingh nyeic fih hnangv nyei oc, donv taux mbuo nyei naaiv. Baulo gorngv ninh fiev Ko^lin^to jiu-baang ninh gorngv, yie fiev naaiv weic donv taux bun mbuo, bun mbuo zuqc sienx wuonv, mv dungx hnangv I^saa^laa^en Mienh nor, piatv, mv dungx mingh taux dongh Tin-Hungh laengz bun ninh mbuo nyei. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh ih jaax hnoi oc, mbuo qiemx zuqc maaih naaiv nyungc mienh. Mbuo maaih naaiv nyungc mienh oc, hnangv yie gorngv nor, qiemx zuqc maaih Yo^su^waa caux Kalepv naaiv nyungc mienh, dongh ninh mbuo sienx Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh gorngv hnangv nor, ninh mbuo gengh sienx Tin-Hungh nyei waac. Mv daan gorngv sienx hnangv oc, mbuox mienh zunh, njaaux taux mienh, gorngv mbuox mienh, nzaeng taux Tin-Hungh nyei waac, doix-dekc taux mienh gorngv pa'li pa'laaix nyei waac. Mbuo qiemx zuqc naaiv nyungc mienh. Mbuo qiemx zuqc mienh dongh ninh mbuo gengh janx nyei waac gorngv ziepc zuoqv buangv nzengc hnyouv gan longx Tin-Hungh. Naaiv nyungc mienh naaiv, Tin-Hungh ninh oix ceix fuqv bun dongh naaiv nyungc mienh. Fuqv mv zeiz dongh maaih baamh gen nyei butv zoih, mv baac fuqv dongh maaih Tin-Hungh nyei baengh orn. Fuqv deix baav duqv dongh baamh gen nyei ga'naaiv oc, mv baac zien jiex oc, mbuo maaih buonc duqv caux Tin-Hungh. Haaix jangx mbuo hoqc nor, mbuo maaih buonc duqv Tin-Hungh nyei en oc, mbuo yaac maaih buonc horpc zuqc caux Tin-Hungh diev kouv. Se gorngv mbuo mv muangx Tin-Hungh nyei waac, mbuo mv muangx Tin-Hungh waac biux mengh mbuo mv maaih sienx fim, mbuo mv bungx hnyouv ninh nyei waac oc. Yiem naaiv Ging-Sou nor mbuo mangc oc, dauh dauh zoqc nyei, dongh ninh mbuo bungx hnyouv ziepc zuoqv nyei wuov deix. Mbuo mangc oc, Joseph ziepc zuoqv nyei yiem loh duqv zoux hungh. Mbuo mangc Ndaa^ni^en oc, zuqc zorqv mingh zoux bou duqv zoux hungh. Mbuo Joshua, Caleb zuqc zoux bou cuotv daaih, nqa'haav hingv dorh I^saa^laa^en duqv ninh mbuo ganh ndau. Tin-Hungh nyei en oc, nongx haic bun mbuo. Mbuo qiemx zuqc nyungc mienh. Yie gorngv mbuox mbuo, mbuo hungh hec bun mbuo hnangv mbiauz nor hungh hec nyei, ziouh wuom njiec ndoqv. Yietc guanh nyei njiec mbuo hungh hec njiec, wuom maanc daaih njiec, mbuo yaac ziouh njiec naaic mv zuqc dongz dueiv, ninh yaac njiec duqv mi'aqv. Mv baac mbuo qiemx zuqc Joshua caux Caleb, mbuo qiemx zuqc sienx Tin-Hungh nyei mienh yiem ih jaax hnoi, yiem mbuo nyei jiu-baang, dongh mbuo haih ziouh wuom faaux ndoqv. Mv gunv gorngv wuom njiec, wuom-laangc njiec jienv mingh, mv baac mbuo haih ziouh faaux. Tin-Hungh nyei waac hnangv nor gorngv, yie sienx wuonv hnangv nor. Mv gunv mienh hnangv haaix nor gorngv baac, mv gunv yietc zungv mienh ziangh laangz mienh mv sienx baac, yie sienx Tin-Hungh nyei waac hnangv nor. Ninh mbuo naaic hnangv nor. Weic naaiv Tin-Hungh gorngv ninh nyei hnyouv caux wuov deix mienh mv fih hnangv oc. Wuov deix mienh gorngv dien hnyouv hnangv mienh sienx nzengc mi'aqv. Mv baac ninh mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh. Mbuo sienx, mbuo qiemx zuqc nyungc mienh. Mbuo qiemx zuqc nyungc mienh dongh ninh souv wuonv Tin-Hungh. Mv gunv mienh oix zong daic yie mbuo baac, yie mbuo daaih sienx Tin-Hungh nyei waac. Ninh mbuo daaih hnangv nor. Mbuo mangc gaax oc, maaih deix mbuo gorngv yie gox nzengc aqv. Mv deix naaiv nongx laac, zungv mbuo lunx nyei, mbuo sienx wuonv Tin-Hungh. Nzunc baav mbuo gorngv oc, maaih mienh camv nyei, mbuo gox jaa gox, mbuo zuqc jaa sienx wuonv Tin-Hungh. 85 hnyangx oc, naaiv ninh duqv 85 hnyangx, mbuo zuqc sienx wuonv taux daauh taux mueiz. 85 hnyangx ninh gorngv, yie corc jorm hnyouv, yie corc a'hneiv, yie corc sienx wuonv Tin-Hungh hnangv zinh ndaangc yie duqv 40 hnyangx nyei ziangh hoc. 80 hnyangx, mv dungx laaix hnyangx-jeiv oc, dorh daaih benx jaiv sin. O, yie gox aqv, haaix nyungc mv haih zoux. Ngopv naaiv, haaix jangx mbuo hoqc taux nor mv zuqc ngopv haaix nyungc. Mbuo buangv hnyouv buangv zoux zoux. Mbuo zuqc hnangv Ndaawitv, mbuo zuqc hnangv naaiv Kalopv. Mbuo gorngv, bun norm mbong yie, ninh gorngv mbuox, bun norm mbong yie, yie oix mingh zorqv norm mbong. ninh ziouc mingh zunc hieh mienh cuotv. Mbuo mv dungx laaix hnyangx-jeiv goux daaih liuz, hnangv loz-hnoi mienh gorngv gouv nor, yietc torngx domh mienh i torngx fu'jueiv nor, mv zeiz hnangv nor. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mv zeiz hnangv nor. Yietc torngx fu'jueiv, yietc torngx domh mienh hnangv. Sienx gox ziouc mbuo nyei hnyangx-jeiv gox ziouc mbuo corc jaa gauh haih zoux nyungc zeiv longx bun siang-sienx nyei mienh. Mbuo corc jaa sienx wuonv. Mienh gorngv dorh mienh naaic ziouc duqv 40 hnyangx, 50 hnyangx, 60 hnyangx, mv baac daaih hnangv nor sienx wuonv Tin-Hungh nyei. Hnangv nor ngorc gauh mbui oc. Dauh mienh wuov zanc sienx gorngv Tin-Hungh ih zanc naaiv tuix bouc nzengc aqv. Mbuo Tin-Hungh baaic Tin-Hungh mbuox, Yo^su^waa caux Kalopv, 35 hnyangx corc sienx wuonv Tin-Hungh nyei. Mbuo mangc oc, E^fe^so Sou ninh gorngv jienv mbuox mbuo mengh nyei oc, Tin-Hungh bun nyungc fuqv mbuo. Yie naaic gaax mbuo ih ndorm oc, mbuo maaih haaix nyungc mbong yiem mbuo nyei maengc? Mbuo oix zorqv haaix norm mbong weic bun Tin-Hungh oc? Ninh oix bun norm mbong yie weic zuqc yie haih hingh daaih. Nqa'haav ninh mborqv hingh daaih oc, ninh aengx bun norm mbong nzuonx I^saa^laa^en Mienh. Maaih haaix nyungc hieh mienh oc, yiem mbuo nyei maengc dongh mbuo zuqc zunc cuotv yiem mbuo nyei mbong? Camv nyei oc, mbuo maaih mbong yiem mbuo maengc, maaih nyungc naaic mbuo hiuv duqv mbuo haih zoux weic Tin-Hungh nyei. Mv baac mbuo nzauh jienv mbuo mv haih zoux, mbuo ganh nyei buonv-zeic, mbuo ganh qaqv mbuo mv haih lorqc. Mv baac Tin-Hungh haih nyei oc. Tin-Hungh haih nyei, se gorngv Tin-Hungh tengx mbuo, mbuo haih zoux nyungc-nyungc. Maaih dauh janx ninh gorngv oc, mv maaih sienx fim nyei mienh. Mv maaih sienx fim nyei mienh nor, mangc faaux wuov mbong, buatc domh hieh mienh. Maaih sienx fim mienh mangc faaux wuov mbong, buatc Tin-Hungh. Mv maaih sienx fim nyei mienh bangc taux baamh mienh nyei qaqv, baamh mienh nyei banh zeic. Baamh mienh nyei qaqv, baamh mienh banh zeic gorngv, O, mbuo naaic zoux bou nyei mienh cuotv daaih, mbuo mv haih mingh caux hieh mienh mborqv jaax lorqc. M'daaih hnangv Saulo gorngv mbuox Ndaawitv nor, Wuov dauh domh hieh mienh naaic yietc seix mborqv jaax mienh, meih naaic fu'jueiv hnangv, meih fungc haih mingh mborqv duqv? Ninh gorngv, Yie longc Tin-Hungh nyei qaqv caux ninh doix-dekc. Mv maaih sienx fim nyei mienh mangc taux baamh mienh ganh nyei banh zeic, baamh mienh ganh nyei qaqv. O, naaic mbuo mv haih lorqc, mbuo mv haih lorqc, yie mv haih lorqc, yie mv haih lorqc. Maaih sienx fim nyei mienh oc, mangc taux Tin-Hungh nyei waac. Se gorngv Tin-Hungh laengz gorngv bun ninh oix duqv, ninh ziouc duqv. Mbuo mangc oc, jangx mbuo haiz baeqv daux gaux ninh gorngv, yiem Loz-Ging Sou Tin-Hungh laengz jienv. Tin-Hungh laengz jienv haaix nyungc cuotv daaih doix nzengc. Laengz jienv gorngv bun maaih dauh sieqv dorn, mv gengh hiuv duqv jiex jangc dorn, oix maaih dauh dorn cuotv daaih ninh mbuox heuc I^maa^nu^en daaih njoux mbuo. Yiem Loz-Ging Sou hnangv nor laengz jienv hnangv, Siang-Ging Sou cuotv daaih doix nzengc. Yiem naaiv Siang-Ging Sou oc, yiem Laauc Yaangh Sou maaih ziex nyungc Tin-Hungh laengz jienv bun mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh. Ninh oix daaih dorh mbuo nzuonx mingh caux ninh yiem. Ih zanc mv gaengh taux oc, mv baac mbuo sienx gorngv oix cuotv daaih hnangv nor doix nzengc Tin-Hungh nyei waac. Meih mbuo hnangv nor sienx nyei fai? Se gorngv mbuo hnangv nor sienx nor, ih zanc hnoi mbuo ziangh mbuo nyei maengc nor, mbuo zuqc ziangh mangc jienv gorngv, se gorngv ih hnoi Tin-Hungh daaih nor, yie nyei maengc naaic buangv hnyouv buangv eix ziangh nyei fai? Yie ziepc zuoqv nyei maengc naaic ganh nyungc nyei fai oc? Hnangv Ging-Sou gorngv nor, mbuo mienh nyei waac, m'dauh lov nyei hnyouv, ninh maaih nyei hnyouv oc, fai ninh nyei spirit, ninh nyei hnyouv, ninh nyei eix leiz, ninh nyei fiem-fingx naaic mv hnangv yietc dauh mienh. Mv gunv mienh mv sienx Tin-Hungh, ninh yaac sienx Tin-Hungh. Fai m'dauh mienh naaic ninh gengh ziepc zuoqv nyei oc, gan longx nzengc Tin-Hungh. Fai maaih dien haaix nyungc ndau nongx ninh mingh ndau, mingh ndau maaih nyungc tuix bouc naaiv tuix bouc wuov. Yie gorngv mbuox mbuo jiex daaih wuov, yie gorngv mbuo mangc, maaih deix mienh gamh nziex naang, maaih mienh gamh nziex naang-nzung, maaih mienh gamh nziex ziex nyungc, mbuo buatc hnangv cuotv TV Fear Factor nor. Mv baac yietc nyungc yie nyei maengc naaic gamh nziex oc, yie zanc-zanc daux gaux jienv hnamv taux oc, mv zeiz gorngv gamh nziex daaih maiv doic, mv zeiz, mv baac yie gamh nziex jienv gorngv zuqc zanc-zanc mbungh jienv hnyouv, ging jienv hnyouv. Weic zuqc maaih ziex dauh mienh wuov jiez gorn gan longx gau Tin-Hungh, hnangv mbuo mangc nyungc zeiv oc, Noaa, Mose, Ndaawitv, Solomon, maaih ziex dauh jiez gorn gan longx gau Tin-Hungh, ninh mbuo fiev Tin-Hungh nyei waac yiem Tin-Hungh hnyouv. Ninh mbuo zungv haih zoux dorngc Tin-Hungh nyei, zungv haih piatv nyei, zungv haih tuix bouc nyei. Hnangv nor mbuo ni oc, yie duqv gorngv mbuo maaih Singx Lingh tengx jienv mbuo, hnangv nor mbuo ni, mbuo hnamv taux naaic fai? Mbuo hnamv gorngv, mv gunv gorngv ninh mbuo buangh zuqc haaix kouv baac, mangc Yosepv zuqc mienh maaic, zuqc mienh zorqv mingh zoux bou, zuqc mienh auv gorngv hoic, zuqc mingh wuonx loh, mv baac corc gan longx Tin-Hungh, Tin-Hungh caux ninh yiem. Hnangv Ndaa^ni^en nor, meih nyei fingx mienh zuqc mienh daix nzengc, zorqv meih mingh zoux bou, meih corc sienx longx Tin-Hungh nyei fai? Meih corc dingc hnyouv, mbungh hnyouv, ging hnyouv gorngv meih mv zoux dorngc Tin-Hungh nyei fai? Fai gorngv Tin-Hungh zungv njoux yie, yie sueih binc zoux aqv, fai hnangv nor fai? Mv zeiz hnangv nor. Mbuo mangc Yo^su^waa, mangc Kalopv oc, zoux bou yiem I^yipv Deic-Bung cuotv daaih bungx hnyouv Tin-Hungh, gan longx Tin-Hungh. Mbuo mangc Baulo, ninh gorngv, mv gunv yie ziangh fai daic, yie ziangh weic bun Tin-Hungh nyei mbuox duqv njang-laangc. Mbuo buatc sai-gorx oc, zengc nduqc dauh Yo^han mv zuqc daic hnangv, dauh dauh ninh mbuo daic weic Tin-Hungh. Mbuo nyei maengc mbuo oix hnangv nor nyei fai oc? Mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh, mbuo sienx Tin-Hungh nyei fai? Se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh oc, mbuo nyei Tin-Hungh hlo haic. Nernh Jiex nyei Ziouv, mbuo buatc mbuo nyei sic, mbuo maaih nyei sic naaic faix nyei. Mv baac se gorngv mbuo mv bungx hnyouv Tin-Hungh, mbuo mv maaih sienx fim oc, mbuo sic faix nyei, mv baac mbuo buatc mbuo sic hlo gorx weic zuqc mbuo Tin-Hungh faix haic. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo nyei Nernh Jiex nyei Ziouv, mbuo nyei domh Tin-Hungh oc, hlo jiex nyei Ziouv, Ziouv Yesu za'gengh hlo haic oc. Weic naaiv mbuo nyei sic faix nyei. Mv gunv mbuo buangh zuqc ziex nyungc sic oc, Mbuo oix zuqc maaih hnyouv, ganh nyungc nyei hnyouv. Mbuo zuqc maaih sienx fim. Mbuo zuqc maaih daamv bungx hnyouv Ziouv. Mbuo zuqc maaih za'eix gan longx Ziouv. Mbuo zuqc gengh zunv dingc hnyouv gan longx Tin-Hungh. Weic naaiv Tin-Hungh se daaih bun dongh ninh ceix nyei fuqv bun mbuo. Ninh ceix ziex nyungc fuqv bun mbuo yiem naaiv mi'aqv, mv baac mbuo zuqc nzipc nyei buonc, dongh ninh bun ninh laengz nyei wuov deix. So mbuo daux gaux tov Tin-Hungh bun mbuo mouz dauh mienh haih oc, bun mbuo haih zuotc duqv naaiv. Daaih mangc gaax, zaah mangc gaax naaiv hnangv nor, yiem mbuo nyei maengc, mangc gaax mbuo nyei maengc, mbuo sienx wuonv taux daauh nyei fai? Yie hiuv duqv mbuo maaih ziex dauh oc. Wuov zanc mbuo yiem Janx-Lauv deic-bung sienx daaih, taux naaiv mbuo corc sienx longx nyei. Yie haiz mienh gorngv nyei, deix mienh wuov zanc Janx-Lauv deic-bung sienx Tin-Hungh mi'aqv. Yie nzuonx taux dinh norm dorngx, hnangv norm dorngx baac haiz gorngv, o, mbuo hiuv duqv deix mienh nyei, wuov zanc mbuo yiem haaix ndau sienx Tin-Hungh mi'aqv. Yie gorngv ih zanc mbuo mv baac sienx Tin-Hungh nyei, buangv hnyouv buangv eix nyei mbuox naaic oc. Mv baac maaih deix gorngv, o, cin naanc mbuo sienx Tin-Hungh ni, ih zanc mbuo mv sienx Tin-Hungh bouc mi'aqv. Mbuo benx daaih mbuo ginv nyei, naaiv mbuo zuqc ginv oc. Mbuo zuqc ginv. Mbuo zuqc ginv oc. Mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex, hnangv jang yie mbuo doqc sou yiem Fi^lipv^poi Sou nor, tov Ziouv zoux gong yiem yie mbuo maengc. Ziouv Singx Lingh caux yie mbuo zoux gong yiem yie mbuo hnyouv, bun yie mbuo haih maaih qaqv, haih maaih banh zeic, ei jienv Ziouv nyei za'eix zoux, hnangv Kalopv nor, bun yie mbuo hnyouv caux mienh nyei maiv fih hnangv. Mv gunv yietc zungv mv muangx Ziouv, bun yie mbuo ginv gan longx Ziouv. Zaangc Diex, mv daan hnangv, bun yie mbuo gengh ziepc zuoqv nyei, mv maaih nyungc dorngx kangh, mv maaih nyungc dorngx tor yie mbuo nyei hnyouv. Mv daan hnangv, Zaangc Diex, maaih ziex dauh, Zaangc Diex, Ziouv nyei bou, jiez gorn sienx longx nyei taux setv mueiz, maaih ziex dauh tuix bouc. Maaih ziex dauh jiez gorn ninh mbuo mv bieqc hnyouv Ziouv, mv baac ninh mbuo hiuv duqv Ziouv daaih ninh mbuo gengh ziepc zuoqv sienx Ziouv, sienx wuonv taux daauh taux mueiz, bun yie mbuo haih ginv benx nyungc mienh, ginv zuotc Kalopv, ginv zuotc Yoshuaa, ginv zuotc Yosepv, ginv zuotc Ndaa^ni^en. Dauh dauh mv deix mienh, ninh mbuo ginv, ninh mbuo ging jienv ninh mbuo hnyouv, ninh mbuo yiem ninh mbuo hnyouv ninh mbuo dingc, ninh mbuo dingc ninh mbuo oix gan Ziouv, ninh mbuo dingc ninh mbuo oix muangx Ziouv, dingc ninh mbuo oix ziepc zuoqv nyei gan Ziouv. Mv gunv ninh mbuo nyei maengc buangh zuqc haaix nyungc yaac baac, zuqc zorqv mingh wuonx loh, zuqc zorqv mingh zoux bou, zuqc zorqv mingh maaic, zuqc hoic, zuqc kouv, zuqc buangh zuqc kouv naanc, zuqc mienh hoic, zuqc mienh mborqv, mv gunv hnangv nor baac, dauh dauh ninh mbuo dingc hnyouv, bun ninh mbuo ziepc zuoqv gan Ziouv. Zaangc Diex, bun yie mbuo haih zuotc dongh nyungc mienh. Ging-Sou gorngv dongh nyungc mienh horpc zuqc taaih, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei en, Ziouv dorh Kalopv nyei maengc daaih zoux nyungc zeiv bun yie mbuo zuotc ih ndorm. Ziouv ceng nyungc mienh, Ziouv gorngv ninh gengh ziepc zuoqv gan meih. Meih oix ceix fuqv bun ninh, dongh ninh duqv buatc nyei ndau, duqv caaiv nyei ndau, ninh oix duqv nzipc. Zaangc Diex, Ziouv ceix ziex nyungc fuqv bun yie mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh. Yie mbuo zungv hnamv mv zaaic. Ziouv ginv yie mbuo, Ziouv bun meih Dorn daaih daic weic yie mbuo, bun yie mbuo sienx nyei mienh gengh oix zuqc ziepc zuoqv nyei mbungh jienv yie mbuo nyei maengc, zanc-zanc ging jienv hnyouv gan longx Ziouv, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex. Mv daan yie mbuo duqv haiz hnangv oc, Zaangc Diex, bun yie mbuo cuotv mingh haih juangc jienv nzaeng Ziouv nyei waac. Haiz mienh haih gorngv pien Tin-Hungh nyei waac, bun yie mbuo haih souv wuonv, souv dingc weic zuqc Ziouv nyei waac maiv goiv yienc hnangv Singx Nzung Sou gorngv nor, yiem tin-dorngh zungv dingc mi'aqv. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox.